Аивад фыццаджыдӕр у сӕрибардзинад. Ер аивады мидӕг сӕрибар куы нӕ уай, уӕд дын дзы никуы ницы рауайдзӕнис. Ис ахӕм заказтӕ, йедтӕ. Уым дӕр ис хорз аивады къӕпхӕнтӕ ӕмӕ къахдзӕфтӕ. Фӕлӕ адӕймаг йӕхи куыст куы кӕна, йӕхӕдӕг цы рхъуыды кӕна, уӕд уым, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, кӕсаг доны куыд ленк кӕны, уым дӕр афтӕ уайы. Ӕмӕ цыфӕнды уӕззаудӕр куы уа куыст дурӕй кӕнӕ хъӕдӕй, уӕддӕр дзы цыма адӕймаг улӕфгӕ кӕны. Гыццылеры мӕ ныв кодтон, мӕ фыд дӕр ныв кодта. Ӕмӕ иу хатт федтон, мӕ фыд цы хорз нывтӕ сарӕзта. Мӕ сӕм кастӕн, мӕ дис кодтон. Мӕ цӕстытыл уайынц, уыцы хъуыддӕгтӕ куыд сарӕзта, мӕ мӕм тынг диссаг фӕкастысты. Ӕмӕ Иосы изӕр нӕ бинонтӕ иуылдӕр фынӕй кодтой, афтӕмӕй ӕз бабадтӕн ӕмӕ уыцы нывтӕм гӕсгӕ кӕнын байдыдтон, ӕм куыд конд уыдысты, ӕз дӕр сӕ афтӕ хъуамӕ сарӕзтаин, мӕхицӕн ахӕм нысан скодтон. Ӕмӕ цалынмӕ нӕ рауадис, уӕдмӕ нӕ бафынӕй дӕн. Афтӕмӕй дарддӕр ацыдтӕн уыцы фӕндагыл. Нывгӕрдӕг та уыдис мӕнӕн мӕ сусӕг нысан, мӕ бӕллиц. Уый никӕмӕн хъӕр кодтон, фӕлӕ пластилинӕй ӕмӕ лыгӕй цыдӕртӕ арӕзтон, архайдтон уымӕй дӕр. Фӕлӕ фыццаджыдӕр райдыдтон ахуыр кӕнын, ныв кӕнын, училищемӕ бацыдтӕн. Нӕ училище нӕма уыдис, фӕлӕ уыдис педагогон училище ӕмӕ дзы уыдис художественно-графический отделение. Майортӕм бацыдтӕн, мӕ уым фӕахуыр кодтон. Стӕй та вот Минскмӕ ацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ ӕмӕ уым скульптурӕйы сахуыр кодтон. Афтӕмӕй сындӕггай-сындӕггай цыдӕртӕ дзы рауадис. Мӕнмӕ афтӕ кастис, ӕмӕ институт уый уыдис цыдӕр космосмӕ ахӕсгӕ ахӕм дзинад. Мӕ уӕнгӕ дӕр нӕ кодтон, ӕз институты ахуыр кӕндзынӕн, уый мӕ ныфс нӕ хастон. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, армийы куы уыдтӕн ӕмӕ уый мӕ карӕг фӕфылдӕр ис иугыццыл дыууӕ азы, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, иугыццыл фӕтыхджындӕр дӕн мӕ мидӕгдзинад ӕмӕ йӕ уӕд ныфс бахастон, мӕ ацыдтӕн Белоруссимӕ ахуыр кӕнынмӕ. Мӕ уырдӕм куы бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ нывгӕрдӕгы, уӕд уый уыдис стыр ӕхсызгондзинад. Мӕ бӕллиц кӕй сыххӕст и, уый фӕдыл. Иу цалдӕр азы рацыдис, иу фондз азы. Мӕ уӕд мӕхӕдӕг цыдӕр стилистикӕмӕ ӕрцыдтӕн, цыдӕр хуызмӕ. Мӕ архайдтон, цӕмӕй макӕй хуызӕн уон. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг мӕ бахъуыдис, цӕмӕй ӕрцӕуон мӕ фӕндагмӕ. Ӕмӕ уыцы рӕстӕг дӕр у хорз къӕпхӕн. Ӕмӕ нывгӕнӕг уыцы рӕстӕджы сулӕфы, ӕмӕ йын ӕнцондӕр вӕййы. Фӕстӕмӕ нал фӕкӕсы, фӕлӕ фӕкӕсы размӕ, ӕмӕ йын цы хорз хъуыдытӕ вӕййы, уыдон ӕнцонӕй сфӕлдисы йӕ куысты мидӕг. Ёмӕ алы нывгӕнӕг дӕр куы тырна ӕмӕ йӕ куы байса йӕхимӕ уыцы хъуыддаг, уӕд ын уыдзӕнис тынг ӕнцон царды мидӕг. Музейы рагӕй нӕ уыдтӕн ӕмӕ мӕ куыст нӕ федтон рагӕй-рӕгмӕ. Ӕмӕ йӕм ныр лӕмбынӕг кӕсын, цы скодтон ӕмӕ йыл цытӕ рцыдис. Мӕгуыр йыл ӕндӕр ницы ӕрцыдис. Ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕрхуызон дӕр скодтаин, фӕлӕ ныртӕккӕ мӕ фӕнды зӕгъын, куыд ӕй равзӕрстон ацы темӕ, зӕгъгӕ. Куы бахӕццӕ дӕн, ахуыр кодтон, мӕ дипломмӕ хъуыддаг куы цыдис, йе уӕд хъуыды кодтон, йе цы райсон мӕ дипломный куыстмӕ. Ӕмӕ иу рӕстӕджы уыдтӕн Минскы ахӕм музей ис, музей Отечественной войны живет. Мӕйон цыдтӕн, кастӕн экспонаттӕм, ӕмӕ дын иу ран ауыдтон конная скульптура, мӕнӕй цыйас, уый дӕр афтӕ уыдис, фӕлӕ конная скульптура Даватора, зӕгъгӕ, махмӕ уынг дӕр ис йӕ номыл. Мӕ йӕм бакастӕн, мӕм тынг диссаг фӕкастис, хорз, хорз конд уыдис, скодта йӕ ахӕм зындгонд скульптор Глебов, зӕгъгӕ. Ӕмӕ бронзӕйы конд уыдис. Дис кодтон, ракӕс-бакӕсӕм кодтон алы фарсӕй, ӕмӕ дын иу рӕстӕджы кӕсын мӕ къулыл къамтӕ. Куыд вӕййы музей, экспонаттӕ бирӕ ӕмӕ къамтӕ дӕр иу дзӕвгар уыдис. Уӕд ын кӕсын Плиты Иссӕ къамыл, йемӕ даваторимӕ. Мӕ мӕхинымӕр ахъуыды кодтон, ер ахӕм скульптурӕ хъуамӕ саразон. Мӕ уд сфӕнд кодтон скӕнын мӕ дипломный куыст Плиты Иссӕйы. Мӕ афтӕмӕй сабыргай-сабыргай эскизтӕ сарӕзтон, раздӕр ахуыр кодтам 6 азы. Фӕндзӕм курсы уыдис гыццыл диплом, куыд ӕй фӕхонынц, малый диплом. Ӕхсӕзӕм курсы уже мӕнӕ ӕртӕккӕ куыд уынут, ахӕм асӕй, значит, бӕрзондӕй конд ӕрцыдис пластилинӕй. Ӕмӕ йӕ уӕддӕр цыдӕртӕ уыдис, куы куыстон, уӕд иу лӕг ӕрбацыдис ӕмӕ загъта, ӕз дам уӕртӕ уыцы музейы дӕн. Мӕм диссаг уыцы фӕкасти, цыма йӕ исчи ӕрбарвыста, фӕлӕ йӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтон, уыцы музейы уыдис. Мӕ куыддӕр бацыдис, уӕд ӕй йӕхӕдӕг загъта. Зын нӕ загътон, ай кӕй хуыз кӕнын. Мӕ куы ауыдта скульптурӕ, виппайды загъта, Айдан Плиты Иссӕй мӕм дис фӕкастис, нырма конд нӕу ӕмӕ йӕ базыдта. Уарзын ӕлыгӕй дӕр кусын, уарзын пластилинӕй дӕр фӕкусын, стӕй уарзын хъӕдӕй лыг кӕнын нывтӕ, скульптурӕтӕ алыхуызон. Иу рӕстӕг ӕрыгондӕр куы уыдтӕн, уӕд дурӕй дӕр акуыстон иу гыццыл, иу цалдӕр куысты. Уый стыр хъуыддаг у, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис, фӕлӕ фылдӕрӕй-фылдӕр ӕрма хъуыды кодтон, мӕ ахуыр куы фӕдӕн, уӕд скодтон ӕртӕ куысты дурӕй. Ӕмӕ сӕ барӕй скодтон Едзиты Сосланбегмӕ гӕсгӕйӕ йӕ, йӕ стилистикӕмӕ. Ӕмӕ уый дӕр хорз скъола у, куыд ӕй фӕзӕгъынц, афтӕ хъуамӕ нывгӕнӕг ацӕуа, бамбара иу, иннӕ. Стӕй махӕн та Едзиты Сосланбег у куыд нӕ фыд, нӕ нывгӕрджыты фыд ӕй нымайӕм. Ӕмӕ Федор стыр хъуыддаг уыди. Йе куы райсӕм, уӕд йӕхӕдӕг амоны. Кӕнӕ та вӕййы ӕндӕрхуызон. Нывгӕнӕг йӕхӕдӕг ӕрхъуыды кӕны цыдӕр, ӕмӕ йӕ куыд фӕзӕгъынц, бамидӕг кӕны материалы мидӕг, ӕрмӕджы мидӕг. Ӕмӕ алы хатт иумхуызон нӕ вӕййы. Фылдӕр хъӕуы байхъусын ӕрмӕгмӕ йӕхимӕ. Дур уа, хъӕд уа. Пластилин ӕмӕ ӕлыг ӕндӕрхуызон у, уымӕй цыфӕндӕр араз, ӕмӕ уый фылдӕр хъуыдыйӕ цӕуы. Уже дӕхӕдӕг цы рхъуыды кодтай, уымӕ гӕсгӕ ис скӕнын ныв пластилинӕй кӕнӕ та ӕлыгӕй. Хъуыды кӕнӕ рцӕуы йӕхӕдӕг, кӕнӕ искӕмӕй фехъусыс. Исты хи хъуыддаджы мидӕг та уым та ноджы ӕнцондӕр у. Йе адӕймаг куы зона, куы кӕса культурӕмӕ, нарты кадджытӕм, ӕндӕр истӕмӕ, уӕд ӕм куы уа уыцы уже пластикӕ куы рцахса, мӕнӕ дӕ фӕндаг цы у, уымӕ гӕсгӕ, уӕд ӕнцон у. Уӕд фӕзӕгъынц, къӕрцц кӕндзысты, къӕрцц кӕндзысты. Ӕрмӕст кус ӕмӕ кус. Архай, ӕмӕ дын уайдзӕнис. Цы куыстытӕ арӕзтон, уымӕ гӕсгӕ мын афтӕ дзырдтой, ӕгӕр бӕлвырд сӕ кӕныс. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, уый мӕнӕй гӕнгӕ нӕ уыдис, фӕлӕ мын ӕрдз цы бавӕрдта, уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕз дӕр кусын. Алы адӕймагӕн дӕр ис йӕ фадат, Хуыцауӕн цы радта, йе фадатмӕ уый кӕны. Ӕмӕ бынтон афтӕ нӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, мын ис ахӕм куыстытӕ, ӕмӕ кӕм лӕмбынӕг кусын, кӕм та мын ис ӕндӕр фадӕттӕ ӕмӕ кусын ӕнцондӕр. Бирӕ рауайы афтӕ, ӕмӕ райдайыс куыст ӕмӕ ӕнцонӕй ацӕуы ӕмӕ тагъд-тагъд ӕмӕ ацӕттӕ вӕййы. Вӕййы та афтӕ, ӕмӕ райдыдтай кӕнын, ӕмӕ нӕ уайы ӕмӕ нӕ уайы. Ёмӕ ис зӕгъӕн афтӕ, кӕд дын нӕ уайа, уӕд ӕй хъуамӕ иу фарс айсай ӕмӕ ӕндӕр исты саразай. Стӕй та уӕд рӕстӕг куы рацӕуа, уӕд та, чи зоны, ӕмӕ та ногӕй уыцы куыстмӕ ӕрыздӕхдзынӕ ӕмӕ йӕ скӕндзынӕ искуы. Кӕнӕ та йӕ бынтон не скӕндзӕн, уымӕй дӕр диссагӕй дӕр дзы ницы уыдзӕнис. Райсоммӕ гӕсгӕ нывгӕнӕг хъуамӕ хъуыды кӕна ӕмӕ афтӕ кӕна, цӕмӕй йӕ куыстытӕ ноджы аивдӕр, ноджы адӕмы, адӕмы зӕрдӕмӕдзӕугӕ куыд уой. Афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ нывгӕнӕгӕн йӕхи зӕрдӕмӕ фӕцӕуа. Уымӕй ис зӕгъӕн раст, иннӕмӕй та зӕгъӕн ис нӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, ома, кӕд мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд ӕз дӕн адӕймаг. Мӕхицӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ ӕндӕр нывгӕнджыты тыххӕй дӕр. Ӕмӕ ӕз дӕр адӕймаг ӕмӕ ӕз дӕн адӕмы мыггагӕй. Ӕмӕ кӕд мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд ӕндӕр адӕмы зӕрдӕтӕ дӕр срухс вӕййынц уымӕй. Уымӕ гӕсгӕ ис зӕгъӕн афтӕ, ӕмӕ нывгӕнӕгӕн цы зӕрдӕ ис, йӕ куыст дӕр ахӕм хуыз у. Ер-иу мӕхӕдӕг куы ацыдтӕн исты ӕвдыстмӕ, уӕд дзы куы федтон ахӕм куыст ӕмӕ мӕ зӕгъгӕ, не мбарын, ай цы у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ куыддӕр йын райдайын исты критикӕ кӕнын, уӕд-иу хъуыды кӕнын, мӕ мӕхӕдӕг дӕр цыдӕр ахӕмтӕ куы аразын. Ӕмӕ уӕд уыцы уавӕр бамбарын ис. Гъер мын ис дыууӕ фӕндаджы. Иу фӕндаг реалистикон кӕй хонынц, иннӕ та ахӕм куыстытӕ, уыдон та хуыйнынц абстракцион куыстытӕ. Ацы куыст кодтон, уӕд ацыдтӕн мӕхи фӕндыл нӕ ацыдтӕн, фӕлӕ ацыдтӕн ацы хъӕды фӕдыл. Чи зоны, ӕмӕ йыл ӕндӕр цыдӕр бавӕрдта Хуыцау, фӕлӕ ацы хъӕд у акъаци. Ӕмӕ йын уыдис тынг рӕсугъд ахӕм хуыз, фӕлӕ ма дзы афтӕ скодтон мын ахӕм бацӕуӕнтӕ иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Стӕй дзы скодтон мӕнӕ ацы ӕртӕ хуынчъы. Ӕмӕ цӕмӕ гӕсгӕ? Ӕрдзӕй дзы цы вӕрд ис, уый дзы федтон. Иннӕмӕй та дзы мӕхи хъуыды бавӕрдтон. Мӕхи хъуыды уыдис афтӕ. Ӕз дзы сарӕзтон ирон фӕндыры хуызӕн. Мӕнӕн ай йӕ уӕллаг фарс ӕмӕ иумӕ уайы куыд хур. Бӕлвырд хур хуры хуызӕн нӕу, фӕлӕ уӕддӕр йӕ мидис афтӕ у. Мӕ ирон фӕндырӕн ис 12 тӕны, ӕмӕ дзы хӕм скодтон ӕртӕ тӕны. Ӕмӕ ер куы райсӕм ӕцӕгӕйдӕр ирон фӕндыр, ӕмӕ дзы цыппар куы баиу кӕнӕм, уӕд дзы рауайдзӕнис хур, хуры хуызӕн. Ӕмӕ хӕйдӕр куыд бӕлвырдгонд нӕу, фӕлӕ уӕддӕр йӕ мидис афтӕ у. Цыма дзы ис цыппар хайы, мӕнӕ иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Кӕд ӕй алчидӕр не мбары, уӕддӕр нывгӕнӕг йӕ хъуыдыйы цы вӕййы, уый бавӕры. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бакусы ӕмӕ ӕрдзы коммӕ бакӕсы. Йӕ куыст уынут, ам уже бирӕ дзурын нӕ хъӕуы, уынут ӕй. Адон сты бӕлццӕттӕ. Кӕддӕр мын мӕ фыд загъта, ирон адӕм-иу сӕхицӕн ног бынат куы ардтой, уӕд-иу сифтыгътой галтӕ, уӕрдон ӕмӕ-иу ацыдысты агурын ног бынат. Ер Кучитӕ кӕддӕр цардысты Уӕллаг Мызуры. Ӕмӕ ёрдыгӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕмӕй рацыдысты. Мӕ фыд мын сӕ куыд дзырдта, ӕмӕ бацыдысты Тибмӕ, мӕ уым федтой, дон, алцыдӕр дзы ис, угӕрдӕнтӕ, ӕмӕ семӕ мӕнӕу дӕр бахастой, уыдон дӕр ныссагътой. Ергалтӕ сты символ тыхдзинад. Ӕмӕ уыдон размӕ цӕуынц ӕмӕ йын ис ахӕм размӕдзӕуӕг хъуыддаг. Уый та ног фӕлтӕр, стӕй ноджыдӕр ма уымӕй цы зӕгъӕн ис, уый та культурӕмӕ ӕввахс цы ис, дзӕгъӕлы уадындзыл дӕр уый тыххӕй архайы. Сӕ сӕрмӕ та у Уастырджи. Уый та сын фӕндаг амоны, рухс кӕны сӕ хъуыдытӕ, сӕ хъуыддӕгтӕ иуылдӕр. Кӕцы аз байдыдтат кусын ацы скульптурӕйыл, стӕй кӕсын ӕмӕ йӕ композициимӕ, уый дӕр ма нын бӕлвырд бацамон, цы нысан кӕны? Райдыдтам кусын науӕдз фӕндзӕм азы. Цы амоны, уый та дыууӕ сылгоймаджы ӕрхӕстӕй чи не ссыдис, уымӕн йӕ мад, иннӕ сылгоймаг та йӕ бинойнаг. Ӕмӕ сын цы гыццыл лӕппу баззадис, уый та ног ныфс ӕмӕ сӕ дарддӕр рӕстӕджы хъахъхъӕнгӕ чи кӕна, ахӕм лӕппу. Ӕмӕ хъуыды кӕнын ахӕм хъуыддаг. Йе ргом куы рцыдис ацы памятник, уӕд мӕ фарстой, цы у, ӕрмӕ тӕккӕ ды куыд бафарстай, уӕд мӕ уӕддӕр фарстой. Ӕмӕ се хсӕн уыдис журналист дӕр, фӕлӕ дзы уыдис ахӕм сылгоймаг, журналист дӕр нӕ уыдис, фӕлӕ мӕ бафарста уый дӕр афтӕ. Ӕмӕ мӕ ныхас куы фӕдӕн, уӕд мын йӕ хъуыды радзырдта. Ста, дам, афтӕ хъуыды кӕнын. Ӕрдӕм иу сылгоймаг Цӕгат Ирыстон, иннӕ сылгоймаг та у Хуссар Ирыстон. Ӕмӕ сӕ гыццыл лӕппу хъахъхъӕны. Стӕй ма ноджыдӕр ис уӕллаг бирӕгъзӕнг ӕмӕ ма дзы ис дӕллаг бирӕгъзӕнг. Ӕмӕ мӕ джихӕй баззадтӕн. Мӕхӕдӕг дзы ахӕм мидис не вӕрдтон, фӕлӕ дзы цы хуызӕттӕ рауадис, цӕмӕ гӕсгӕ, уый стыр диссаг у. Ацы композицион хайд Федерман радзырд мӕсыджы хуызӕн у иу гыццыл, фӕлӕ афтӕ у. О, уый бӕлвырддӕр йӕ основани ист у мӕсыгӕй, йӕ бындур. Ӕмӕ алчидӕр ӕмбары йӕ мӕсыг, стӕй дзы рӕхыс. Ӕмӕ рӕхысы бын хъуамӕ арт судза. Ӕмӕ дзы куы йӕ байгом кодтам, уӕд дзы арт уыдис, фӕлӕ дзы тӕккӕ хъыгагӕн нал и арт. Ӕмӕ уый худинаг у, стыр худинаг. Афтӕ дӕр ма куы баззадис, дард макуы ахуыссӕд, зӕгъгӕ. Ӕмӕ хъыгагӕн ныртӕккӕ уыцы арт махӕн баххуысыдис. Уый тынг ӕвзӕр у. Кӕдӕй рӕстӕгмӕ скӕндзысты хъӕуы цӕрджытӕ. Хицауад дӕр ыл куыд бацархайа, уӕд исты рауайдзӕнис, ӕвӕццӕгӕн. Уый уыди дӕ фыццаг стыр куыст, мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕйдӕр тынг стыр биноныг куыст у. Ӕмӕ та мӕ фӕнды базонын де нкъарӕнтӕ ӕмӕ дӕ хъуыдытӕ уый фӕдыл ӕмӕ дын бабар кодтой ӕрыгон нывгӕрдӕгӕн ахӕм стыр куыст. Черчесты Казбек ссардта Цойты Юричы ӕмӕ йын загъта, ахӕм куыст скӕнын хъӕуы. Ӕмӕ йӕ уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дис нӕ, фӕлӕ хъӕлдзӕгдӕр уыдыстӕм ӕрыгон лӕппутӕн ӕмӕ ахӕм куыст кӕй ӕрхаудта, ууыл цин кодтам. Ӕмӕ йӕ уӕд цингӕнгӕйӕ райдыдтам эскизтӕ кӕнын. Нӕ эскизтӕ куы фестӕм, уӕд куы ӕрбацыдис Казбек ӕмӕ куы федта, уӕд сӕм хӕстӕгдӕр нӕ бацыдис. Диссаг мӕм цы фӕкастис, дардӕй сӕ федта ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, Йосы адӕймаг Хуыцауӕй адӕймаг уыдис, тӕккӕ гас нал у. Ӕмӕ ӕрмадзмӕ куы бацыдис, уӕд дардӕй афтӕ, цыма, цыма иу ран чидӕр лӕууын кодта, афтӕ бакасти ӕмӕ дзы уыдис цалдӕр эскизы ӕмӕ загъта, уӕртӕ ёй, зӕгъгӕ. Газы мемориалы кой куы кӕнай, уый куыд рауадис, уымӕн ис зӕгъын афтӕ. Конкурс дзы уыди ӕмӕ дзы эскизтӕ арӕзтам, стӕй уӕд райдыдтам кусын. Ӕмӕ дзы ис мемориалы иу цалдӕр скульптурӕ. Иу дзы, кӕй хонынц уырыссагау триумфальная аркӕ, уымӕн йӕ сӕрмӕ иронау дуарӕй схонӕм. Дуар нӕм йӕ сӕрмӕ дыууӕ хӕстоны. Стӕй дарддӕр куы ацӕуай, уӕд уым цӕджындз. Цӕджындзы сӕрмӕ та Уастырджи. Ис ма дзы мемориалы ахӕм скульптурӕ ӕмӕ ирон посольство Екатеринӕмӕ. Ис ма дзы ахӕм скульптурӕ, кӕй у конд, мӕнӕ Беслӕныхъӕу цы зындзинад ӕрцыдис, уый номыл скульптурӕ. Ме мбӕлтты рымбырд кодтон Дзанӕгаты Зауыр, Тауасты Станислав ӕмӕ райдыдтам кӕнын эскизтӕ. Уыцы эскизтӕ куы сарӕзтам, уӕд сӕм ӕркастысты ӕмӕ загътой, адон тынг хорз не сты, фӕлӕ мӕнӕ адон бӕззынц, зӕгъгӕ. Ӕмӕ райдыдтам кусын. Йом уыдис иу ахӕм хъуыддаг, ӕмӕ нын бынат нӕ уыдис, кӕмӕй саразӕм. Йосы цӕджындз у йӕхӕдӕг 10 метрмӕ ӕввахс, стӕй ма йӕ сӕрмӕ ма Уастырджи. Ӕмӕ уыдис ахӕм рӕстӕг, зымӕг уыди, ӕмӕ агурын байдыдтам ахӕм бынат, стыр кӕм скӕнӕм. Зӕронд заводтӕ, йедтӕ ахӕм бынӕттӕ ӕмӕ рудзгуытӕ саст, уазал, кусӕн дзы нӕй. Ӕмӕ дзы хъуыдис ӕлыгӕй кусын, мӕ къухтӕ хъарм куы нӕ уой, уӕд нывгӕрдӕг ницы сараздзӕнис. Ӕмӕ уӕд фӕстагмӕ ахӕм хъуыды ӕрцыдис мӕ, зӕгъгӕ, йой адих кӕнӕм ӕртӕ дихы, цӕджындзмӕ не рмӕстӕ иу йом сарӕзтам. Ӕмӕ уыцы цӕджындз ӕртӕ хай адих кодтам ӕмӕ йой афтӕ конд ӕрцыдысты. Ныр, куы зӕгъӕм, кӕцӕй февзӕрдис уыцы цӕджындзыл цытӕ ис, цы нӕвтӕ ис, уыдон цӕмӕ гӕсгӕ конд ӕрцыдысты, уым дӕр диссагӕй ницы ис. Ахӕм цӕджындз ис Римы дӕр, стӕй ма ӕндӕр бӕстӕты дӕр ис. Уый хуыдтой Трояны колоннӕ. Ӕмӕ уымӕн йӕ колоннӕйыл цӕуынц уӕлӕмӕ алыхуызон нывтӕ. Мах дӕр уымӕ гӕсгӕ сарӕзтам, хӕсты рӕстӕджы цы уӕлахизтӕ дзы уыдис, Ӕмӕ канд уӕлейы та уым та уӕлахизы хъуыддаг. Ӕмӕ йӕ сӕрмӕ та Уастырджи та йӕхӕдӕг амоны уӕлахиздзинад куыд ӕрцыдис, мӕнӕн чи баххуыс кодта, йомӕ гӕсгӕ цы хъуыддаг афтӕ рауадис, нысан дзы цы вӕрд уыдис, уый ӕрцыдис конд. Гъер ӕртӕккӕ бадӕм ме рмадзы, нӕ? Алы нывгӕнӕгӕн дӕр раттынц хи бынат, ома индивидуальный ӕрмадз. Ӕмӕ уый цӕмӕ гӕсгӕ? Уымӕн ӕмӕ Йосы сфӕлдыстад хъуамӕ нывгӕнӕг араза иунӕгӕй. Нывгӕнӕг куы рынцайы, йӕ хъуыдыты куы ацӕуы, уӕд дӕм, ӕвӕццӕгӕн, Йосы рӕстӕджы ӕрцӕуы хорз хъуыдытӕ. Иннӕмӕй та ер ахӕм стыр куыст куы аразай, мӕнӕ, зӕгъӕм, мемориал, уӕд дзы нӕй иунӕгӕй гӕнӕн, хъуамӕ дын дзы уа ӕмбӕлттӕ, кӕнӕ та баххуырсай искӕй. Фӕлӕ мемориал куы арӕзтам, уӕд уыдис мын ахӕм фадат, ӕмӕ ӕрӕмбырд кодтаин исты ӕцӕгӕлон адӕм ӕмӕ дзы уыдонӕн бирӕ нӕ бафыстаин, фӕлӕ мӕхицӕн фылдӕр, зӕгъы. Ахӕм фадат мын уыдис. Фӕлӕ ӕз ӕвзӕрстон афтӕ, ӕмӕ фӕдзурон ме мбӕлттӕн ӕмӕ семӕ саразут. Афтӕ куы зӕгъай, ӕнцон кусӕн у, ӕмбӕлттимӕ дӕр уый раст нӕу. Алы хатт дӕр вӕййы цыдӕр зылынтӕ. Мӕ нӕ уымӕй нӕ хъуыддаг нӕ вӕййы. Ӕмӕ дзы уыдис йом дӕр Кцойты Юрик, Занакаты Виталик, Дзобаты Барис, Баликоты Амиран, уый гас нал у, Цъӕхилты Сергей, Сабеты Георгий, уыдис ма дзы Цӕргӕсты Олег. Баиу сты иуылдӕр, ма иумӕ куыстам. Ӕмӕ уый уыдис тынг ӕхсызгондзинад. Скульптурӕ мӕнӕн у мӕ цардӕн йӕ иу хай, раззагӕй йӕ фылдӕр хай. Ис зӕгъӕн, стыр диссаг хъуыддаг у. Ӕрыгон куы уыдтӕн, уӕд мӕм кастис тынг бӕрзонд. Ӕртӕккӕ йӕм ӕввахсдӕр дӕн ӕмӕ йӕ бӕрзонддзинад уымӕй нӕ фӕкъаддӕр ис. Нывгӕнӕджы дӕсныйадмӕ уыцы куыст Хуыцауӕй арӕзт сты, цӕмӕй уыцы диссӕгтӕ равдисой, хурмӕ сӕ ракалой ӕмӕ сӕ адӕм феной.